Фӕсивӕды хӕдзары абон уыд ӕппӕтуӕрӕсеон конкурс Бархион 2018-ы ӕвзарӕн къӕпхӕн. Йӕ архайджытӕ бацӕттӕ кодтой сӕрмагонд проекттӕ, аргъ сын кӕндзысты эксперттӕ. Бархионтӕн ацы конкурс ахсджиаг цауыл нымад у. Алчидӕр сӕ равзары зӕрдӕмӕдзӕугӕ номинаци, 12 темӕйӕ иу. Фӕстӕдӕр бацӕттӕ кӕны проект. Ӕвзарӕн къӕпхӕны уӕлахиздзауӕн уыдзӕн кӕронбӕттӕн конкурсмӕ ацӕуыны фадат. Уыдзӕн Мӕскуыйы. Хуыздӕрты дзы схорзӕхджын кӕндзысты ӕхцайы премитӕй. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, конкурсы архайыны бар ис куыд хицӕн адӕймӕгтӕн, афтӕ юридикон организацитӕн дӕр. Конкурс цӕуы ӕстӕм аз. Уыцы рӕстӕгмӕ фӕсивӕд бацӕттӕ ӕмӕ сӕххӕст кодтой 10 000 проекты. Фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитеты сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Бекойты Аслӕнбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм конкурстӕ ӕрыгӕттӕн фадат дӕттынц сӕхи равдисынӕн. Уӕдӕ цы ӕхца рамбулынц, уыдонӕй та сӕ бон у сӕ проект сӕххӕст кӕнын. Ӕвӕццӕгӕн, гыццыл фӕрӕзтӕ дзы хъӕуы, ӕмӕ фӕсивӕд фылдӕр раздахдзысты сӕхи адӕммӕ. Бирӕ адӕм цух ӕййафынц цӕмӕйдӕрты, бирӕ адӕмӕн сӕ бон сӕхи бавдисын нӕу. Мӕ мах дӕттӕм мӕнӕ абоны ацы площадкӕ ӕмӕ сӕ тыххӕй фӕсивӕд сӕхи сӕ хъарутӕ равдисой.